John Sidro, Sheila Timoteo, Bon JB Ragido, Dennis Urbano, Speedy Recovery, Milagros Gregorio, Thanksgiving and Petition, Dioscoro and Tita Nunez. Para pu karing kaladua, Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doktor Amando Garcia Senior, Regalado Senior and Regalado Junior Balboa, Maynard Sitson, Felixberto Chanco, Jesus Cabrera, Deogracias Cabrera, Leonora Cabrera, Attorney Rodolfo Sigua Senior, Romeo Luge, Medi Velez, Simeona Galang, Rosalie Pineda, Romeo Pamintuan, Rogelio Camaya Senior, Alfredo Sablan, Isidro Buan, Alfonso Miranda, Arcadio Salvador Magcalas, Renato Joseph Manansala, Vicente Sarmiento, Francisco Yabut, Adelaida Yabut, Erwin Serrano, Antonio San Agustin, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala na pung manalangin karela. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang makayaman, kekang palamunan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo at makiramdam karing amanu ning Ginu at pigunaman la reti, sadya tala pa ring kekatang sarili anggang king mapilan a penandit mu. Sisian tala ding agawa tamung kasalanan. Yagkas taya pung miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, liligtas me ing kekang balayan kapamilatan ding pinili mung pastul. Itugtug me king balayan mu ing espiritu ning lugud at sakripisyu, ban ing tapat a ministru pagsilbian da ka karing kekaming altar, at king alang likat dang pamagmalasakit, maging mamula lub at alang takut, at talapahayag king kekang ebanghelyu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amasia, ing pari na ning Betel, pepabalita na kang Aring Jeroboam ning Israel iti, ngana: Atin yang tatangka i Amos laban keka, libutad da ring memalen na ning Israel. Ing pamagsalita na ya ing makasira king balen. Ini ya ing sasabian na: Mate ya king labanan i Jeroboam, at mabihag la ding memalen na ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa. At nganang Amasia kanita kang Amos, Hoy, propeta, patugut na ka, muli na ka king bansang Juda, at karin ka manaral, at pabayad ka karela king pamanaral mu. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ya ing lugal ning pisasamban ning ari, iti ya ing pambansang templo. Pekibatan neng Amos i Amasia king anti kanini: Aku e ku propetang makikiyupa ban manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung higera. Dapot kinua na ku ning Ginu king obra ku antimong pastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Inya ngeni makiramdam ka king sasabian na ning Ginu. Sasabian mu king tuknang na kung magsalitang ula, king tuknang na kung magsalita laban king memalen na ning Israel. Uling sinabi mu yan, ngeni ing Ginu sasabian na naman keka ini: Amasia, ing asawa mu makipangalugud ya karing lalaki keti king siudad, at mangamate la king gera ring kekang anak. Mangapirake ya king gabun, at miyabie ya karing aliwa, at ika mismu mate ka king metung a bansang pagano. Maging bihag la ring memalen ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding atul ning Ginu. Atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ing batas ning Ginu ganap ya, mabie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Karapat-dapat lang gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Mal lang maygit king gintu, maygit lang pibuburian king dalise gintu, mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu, babie sala karing mata ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinake yang pasibayu i Jesus king bangka, dinalakit ya king dagat-dagatan, at tinaglus ya king sarili nang balen. Dela re kaya ring mapilan a katau ing metung a paralitikung makakera king metung a papag. Ikit nang Jesus ing maragul ing karelang kasalpantayanan. Inya ngana king paralitiku, "E ka tatakut, anak ku, ding kasalanan mu mipatawaran la." Ngara king lub da ring mapilan a eskriba, "Lalapastanganan ne ing taung iti ing Dios." Dapot balu nang Jesus itang atyu king lub da, inya ngana karela, "Bakit marok kayu isipan? Isanu ing lalung mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu, king deti keti king yatu, ing Anak na ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan." At nganang sinabi king paralitiku, "Talakad ka, idala meng pagkeran mu, at muli na ka." Ing tau tinalakad ya't minuli ya. Inyang ikit da iti ring tau, tiblan no ning takut, at pinuri de ing Dios a migkalub king anti kaniting kayupayan karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ikayung mekasimba, kaybat na ning kekatamung piesta, na kadua na, nung pekapakiramdaman yu la ring kekatang ebanghelyu ampon napun, malino ing Ginu tang Jesucristo, atin yang upaya babo da ring sabla. At tatandanan ye na kadua na ing ebanghelyu, anyang ding alagad kayabe re i Kristo, makasake la king metung a bangka, libutad na ning karelang pamaglayag kabang i Jesus matudtud ya, ing masikan a yalun at angin, sepulan ne ing bangkang sasaken da. Mitakutan la ring alagad at ginising de i Jesus. Pero nanu ing gewa nang Jesus? Pepatahimikan na ing masikan a angin at alun. Ing buri nang sabian, mas mayupaya ya i Jesus king angin at king alun. Napu, nanu ing dimdam tamu king ebanghelyu? Ating seniban dang demonyu at nung karakal. Nanu ing gewa nang Jesus? Tinabi na la at karing babi, karin la linub ding demonyu at mengalumud la dening babi, e pu, king ilug. Ing buri nang sabian, karing demonyu, mas mayupaya ya i Jesus. Apapalwal na la at atatabi ding demonyu a malyaring sumanib king katawan na ning tau. Kening kekatamung ebanghelyu, nanu na naman ing ikit tamu? Ing upaya nang Jesus a mamatawad. I Pope Francis, karing metung nang sermon, nganang sinabi, "This is the greatest miracle a gewa nang Jesus, ing mamatawad kasalanan." Minuli ya ketang karela, agad-agad, ating metung a paralitiku, makakera ya king metung a papag, ngana ning ebanghelyu, dela re ring dakal a tau. Kalupa me mu ing metung a pile, dela me king manilut. Nanu ing gawa na? Siyempre, masaya ne bitis, i-stretch ne. E pu makanyan? Pero kapna mu i Jesus, nanu ing sinabi na? Mipatawaran la ring kasalanan mu, ngana. At oyta pin ing paralitiku, tinalakad ya at kaybat linakad ya. Mipatawaran la ring kasalanan mu, ngana. Anya dening menakit kanita, mag-react la negatively. Ba, ot mamatawad yang kasalanan? Ngara ring eskriba, ing pamamatawad, ing kapanwalan da ring tau kanita is exclusive by God. At oyni i Jesus, mamatawad yang kasalanan. Ing e ra abitasa deng tau kanita na ining mamatawad a ini anak ne ning Dios at dininan ya namang mamatawad. So the greatest kanung miracle a gagawa nang Jesus, ya pin ing pamamatawad karing kasalanan. At ing pamamatawad karing kasalanan, e ne mu inangung Jesus sarili na. Nune dinake ne ngan kekatamu. Anya ing kekatamung ebanghelyu ngana, pinuri re ing Dios a migkalub king anti kaniting kayupayan karing tau. Nanu ing kayupayan a ita? Ya pin itamu mu naman tau. Malyari tamung mamatawad. Dadake ne ning Ginu ing pamamatawad kekatamu. Forgiveness. Balu tamu ini. Pero bakit king kekatamung karanasan ating taung nung minsan sagli mung mamatawad? Ating taung masakit at mabayat ing mamatawad la. Kutnan ye pu ing kekayung sarili. Nukarin kayu, sagli kayung mamatawad o masakit kekayu ing mamatawad? Ing psychology, ne, even spirituality, a-explain ne pung malino ini. Anggang e mu penamdaman king sarili mu ing kapatawaran na ning Dios, magkasakit kang mamatawad karing aliwa. Kailangan panamdaman me, ninu kekatamu ing e na patawaran ning Apung Ginu. Makasalanan tamu, pero anggang e mu kanu panamdaman matindi ining kapatawaran a ini, magkasakit kang mamatawad. Pero penamdaman mung matindi ini, na ing Dios mamatawad ya at ika patawaran na ka, ninu mu ika ing e mamatawad karing aliwa. Anya yaku maralas kung sasabian, deta mung mangumpisal talaga, lalapit king sakramento na ning pamangumpisal, deta mung mekaramdam king matindi nang lugud at kapatawaran ning Apung Ginu. You will never approach the sacrament of confession anggang aliwa ing mitulak keka ita. Penamdaman mu ing lugud na ning Apung Ginu, ing kapatawaran na keka, ninu mu ika ing e lumapit kaya ban manyawad kapatawaran ketang paralan a buri na. O yan, keni la mig-react dening taung mekasaksi ketang ikit dang milagrung gewa na ning Ginu, pamamatawad, bayu ne talagang inulu ining taung paralitiku. Balu yu pu, king bie tamu, of course, forgiveness is a demand. King nanumang relasyun, kailangan ya ing forgiveness. Ing lugud, ngara pin, e ya lubus tutu anggang e biasang mamatawad. At ing pamamatawad e ya lubus tutu nung alang lugud ken. I am in particular, ne pu, addressing ikayung talasawa, ikayung ating asawa pa. Ing kekayung relasyun anting miasawa, lumalam ya mu at tumibe nung sangkap ne ing pamamatawad. E ya lubus lumalam at tumibe ing relasyun yu ikong miasawa unless you learn to forgive. Sangkap ne ning bie yan. Uling balu yu, balu mi mu naman, anggang ikeng e talasawa, ing mikakasala kayu king balang metung. Apapanasakit ye kapanamdaman ning asawa yu, atin kayung kakulangan kaya, atin kong isipan e masanting kaya. E pu makanyan, this is a constant a malilyari king kekayung bie. Anya ikami pu king marital ministry, atin kaming metung a nung wari sana pagawa. Balu yu nung agawa ya ini, at neng karagul a, ne, saup kekayu. Nung talasawa ko pa. E wari, bayu ko matudtud, e naman agad-agad matudtud kayu. Nung minsan mipagkwentu ko pa mu, misiping kayu, o ini pu kanu ing gawan yu. And it was proven to be very effective. Bayu ko matudtud, mitalnan kong gamat. Pisilan yeng matigik ing gamat na ning asawa yu. Kaybat ilapit ye ing buntuk yu. Ita sanang damdaman na karing balugbug na ing isitsit yu kaya. Nanu mu ing isitsit yu? Siyempre, itang "I love you." Kaluguran da ka. At kaybat, "I forgive you for everything. I forgive you for everything." Do it sincerely. And time will come, potang ala nang maging sagabal king kekayung lugud. Nung agawa yu pu ini, because it was found to be very effective kekayung miasawa. Bayu kayu matudtud, make it constant. Talnan meng gamat na, sabian mu kaya, sitsit mu, tang ya mu ing makaramdam, "I love you, kaluguran da ka." Kaybat, o ini ing isunud mu, "I forgive you for everything." Every day, every night. Nung sakali bang matudtud ne, gang ika mu gawan mu ita. "I love you and I forgive you for everything." For everything. Tang milabas. Patawaran da ka nanu man ing pamikasalang agawa mu kanaku at ika agawa ku keka. So, ing Ginu tang Jesucristo, kening kekatang ebanghelyu, gewa ne itang upayang mamatawad, at ing pamamatawad dinake ne kekatamu itang tau, anya mabiasa tang mamatawad king bie, sangkap ya ing pamamatawad. Alang relasyun a tumibe at lumalam nung e ka biasang mamatawad. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu. Ginung Jesus, dinatang ka ban ausan mu ring palpikasala king pamagbalik lub. Bustan mung akit mi ing makatau ming kaynan at kayungyungan king pamikasala. Nga tamung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ulitan taya. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ibpa, king kekang Anak, binye me kekami ing tune sulu ning yatu. Manatili sana kekami ing keyang sala karing anggang aldo ning bie mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, patnubayan mu kami king kekang kabiasnan. Makalakad ke sana king panibayung bie, kekaba ning bie mi keti sulip. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Espiritu Santo, ipagkalub mung ayarapan mi lang parating atin tetagan ding kapagsubukan. Ipaintulut mung apagsilbian da kang parati, kambe ring dakilang pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Dios ning kapayapan at lugud, panimunan mu la ring kekaming kaisipan at dapat, ing pangayatyu mi numan karin, magdala sanang kapayapan ampon lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Ginu, tune, sulu at miglalang king sablang sala. Iting kaisipan mi, parati la sanang mitmu karing banal at payapang pamisip. Ding bie mi maging metung lang dalit ning ligaya king kekang kapurian, at magdalang kapayapan busal ding anggang kapatad mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balu kami nang kabilian, ing kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning pamagdaya mu, aina ning kekang balayan, ain ika mu Ginu, ing paligayan, ain ika mu Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mitmung pakalulu meng pakiramdaman ding panalangin ding kekang balayan. Parakalan mu la ring talapamie karing banal mung misteryu at paintulut mung manatili la king kekang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, atin yang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana karela king mitmung tula at ing dalit ning kapurian at ligaya aming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i San Pedro at San Pablo, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. King metung a siwala, abe-abe tamu ngening maus king Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Iyabut tamu karing kasiping tamu, ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yigkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, ketang apunan birian mu, Iglesia mu maging metung ya mu, alang ustyang sana tatanggapan, matutupad ing kekang kapurian. Uli na niting komunyon, gawan mu na ke ngan sanang metung. Uli na niting komunyon, gawan mu na ke ngan sanang metung. Saupan ke kang Iglesia, O Jesus, layun ke sanang mikakalugud, ikan lapitan mu ing pusu mi, keka e mu buring kakawani. Uli na niting komunyon, gawan mu na ke ngan sanang metung. Uli na niting komunyon, gawan mu na ke ngan sanang metung. Ing lili king dalan ausan mu la, balik mu la, O pastul ding tupa, balang salpantayang pasibayu, king tune Iglesia ating kabug. Uli na niting komunyon, gawan mu ke ngan sanang metung. Uli na niting komunyon, gawan mu na ke ngan sanang metung. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ikaming tatanggap kareting banal a misteryo, ipanalangin mi la ring kekaming kamag-anak at kakaluguran a binie mu kekami king lugud. Patawaran mu ring karelang kasalanan. Ipagkalub mu karela ing kekang alang kupas a pamamatula at patnubayan mu la kekaban na ning bie ra, angga king aldo a ikami, kambe ring sablang sinuyu keka, magtamasa kami king pamakiagum keka, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning banal a misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a yabak pung pasibayu. Ume tana, ume tana, ume tana king kapayapan. Kinapsi king amanu na, at kinapsi king pamanganib at banua. Ume tana, ume tana, pagkapsian balang kapatad, king pamaglakbe king dalan, king pamanintuan balang akal tamu, lugud king Dios.